Hnub 26 lub 5 hlis xyoo 2026, lub npe hauv txoj lus tawm hauv lub nkoj los. Vajtswv txoj lus Chiv Keeb tshooj 8 nqe 1 txog 19 nqe 8. Yog li ntawd Nau-es thiaj coj nws poj niam, nws cov tub thiab cov nyab tawm hauv lub nkoj mus. Chiv Keeb tshooj 8 nqe 18. Lus nug rau sawv daws xav: Qhov uas leej txiv yeej nco ntsoov Nau-es nqe 1 muaj lub ntsiab li cas? Nau-es tau ua dab tsi thaum lub sij hawm uas tos dej nqig? Peb kawm tau dab tsi txog Nau-es thiab nws tsev neeg thaum tawm hauv nkoj los? Thaum Nau-es tseem tab tom nyob hauv lub nkoj kom tsis raug dej nyab, ces leej txiv yeej nco ntsoov Nau-es thiab txhua yam tsiaj uas nrog nws nyob hauv lub nkoj. Nws thiaj ua kom cua nrawj thiab dej txawj pib nqis zuj zus mus. Chiv Keeb tshooj 8 nqe 1. Lub sij hawm no dej twb nyab rau saum tej npoo av ntev loo lawm. Lo lus hais tias leej txiv yeej nco ntsoov, tsis yog leej txiv hnov qab lawm, tiam sis yog hais txog lub sij hawm uas leej txiv npaj yuav cawm Nau-es thiab nws tsev neeg. Ntawd yog leej txiv tus yam ntxwv, thiab yog yam uas Yexus pheej ua ua ntu zus hauv keeb kwm los. Thaum Laxees uas yog Yakhauj tus poj niam tsis muaj me nyuam, leej txiv tau qhia nws lub siab hlub tshua hais tias leej txiv tseem nco ntsoov txog Laxees. Nws thiaj teb Laxees tej lus thov thiab pub kom nws muaj me nyuam. Chiv Keeb tshooj 30 nqe 22. Thaum haiv neeg Yixalayees quaj ntsuag hauv txoj kev ua qhev, leej txiv hnov lawv tej suab quaj thiab nco txog tej lus uas nws tau cog tseg rau Anplahas, Ixaj thiab Yakhauj lawm. Khiv Dim tshooj 2 nqe 24. Leej txiv yog tus ncaj ncees, Yexus yeej tsis hnov qab Yexus tej lus cog tseg li, thiab Yexus ib txwm ua hauj lwm yog lub sij hawm uas leej txiv twb npaj tseg lawm. Hauv ncua sij hawm uas leej txiv nco txog ntawd, Nau-es nyob twj ywm ntsiag to tos. Nau-es kev nyob tos tsis yog nyob twj ywm tsis ua dab tsi. Nws siv zog tshawb xyuas saib dej nqis li cas. Dhau los ntawm qhov uas tso ib tug nquab tawm mus saib seb av puas qhuav lawm los tsis tau. Chiv Keeb tshooj 8 nqe 6 txog 9. Txawm li ntawd los nws tsis tsim txiv ua hauj lwm raws li nws siab nyiam. Txawm yog thaum tus nquab tsis rov qab los lawm, txhais tau hais tias nws paub meej tus nquab twb nrhiav tau chaw nyob ntawm cov av qhuav lawm, los Nau-es kuj tsis tsim txiv tawm hauv nkoj los, tiam sis tos saib leej txiv yuav hais li cas. Chiv Keeb tshooj 8 nqe 12. Tom qab uas txais tau leej txiv lo lus, Nau-es thiaj coj nws poj niam, nws cov tub thiab cov nyab tawm hauv lub nkoj mus. Chiv Keeb tshooj 8 nqe 18. Thaum yog leej txiv lub sij hawm lawm, Nau-es thiab nws tsev neeg tawm hauv lub nkoj los. Thaum ntawd dej twb qhuav tas lawm. Dej nyab yog hais txog leej txiv txoj kev rau txim. Lub nkoj yog qhov chaw nkaum, tiam sis nyob saum nkoj tsuas yog ib pliag xwb. vim qhov chaw nyob ntev thiab tsim nyog cia siab yog saum cov av qhuav ib yam li ntawd. Peb yog cov uas twb ntseeg Tswv Yexus, yog cov twb tau nce nkoj lawm, tsis tas ntshai txog kev rau txim ntawm txoj kev txhaum, thiab Leej Txiv kuj pub peb muaj zog los kov yeej lub hwj chim ntawm txoj kev txhaum. Tiam sis yam uas tsim nyog peb cia siab tos ntsoov tsis yog lub ntiaj teb uas nyob ib pliag ntawm no, tiam sis yog lub sij hawm uas tsis muaj kev txhaum nyob nrog. Ntawd yog lub sij hawm uas peb plhis kiag lub cev tshiab thiab mus nrog Leej Txiv nyob saum Yexus lub teb chaws uas tsis ntsa iab. Peb puas cia siab ntsoov tos lub sij hawm uas tau tawm hauv nkoj los mus nyob qhov chaw tsis ntsa iab ib txhis uas tsis muaj kev txhaum? Thov Leej Txiv Yexus nyuam yaus ua Yexus tsaug vim Yexus cawm nyuam yaus dim txoj kev rau txim ntawm nyuam yaus txoj kev txhaum thaum uas nyuam yaus ntseeg Tswv Yexus. Yexus kuj pub nyuam yaus muaj lub zog kov yeej lub hwj chim kev txhaum txhua hnub. Nyuam yaus cia siab tos ntsoov tau nrog Yexus nyob Yexus lub teb chaws uas tsis muaj kev txhaum. Nyuam yaus tuav Tswv Yexus Khetos lub npe thov, Amees.